Hi people, good afternoon. How you all doing? Happy Sunday. Happy Sunday. Happy beautiful Sunday. Yes, so my people, let me greet my beautiful, my lovers out there. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time. I welcome you all back again to this page. Guys, if today's your first day coming across, please like and follow this page for more updates. For all my return subscribers, thank you. God bless you. My people, you all know say we dey do our giveaway every month. Please, you have to be a top fans. You have to be someone who, like somebody wey dey there, wey dey always dey share our video, dey like our video. We go dey see una comments, okay? Or I go dey see you guys una comments, because our giveaway will be this July, by the grace of God, by the end of this month again. So our giveaway go be end of this month again, by the grace of God. Okay, so I just, and make I dey bless my Nigeria fans. If you're in Nigeria, you dey always dey watch me, please always share my video, put your comment, because I dey put this there so that by the end of the month, I will still try to give a little giveaway to people that live in Nigeria, mostly those that live in Nigeria, because sometimes it's not really easy. Hello, my darling. Good afternoon, Olayinka. Good afternoon. It's not really easy for people wey dey Africa. Yes. So it's not easy. Please, if you are just coming, make I dey see una thumbs up, dey see una, what's it called? Dey see you guys thumbs up, share this video, put your love and like. It's not easy to, you know, to dey Africa, you know, dey watch, you know, or I know say people get money o for Africa o. People that have money, dem dey Africa well well. Okay, so they can buy data take dey watch video, but no be all fit get, you know, get that cash take watch live video for 1 hour or 30 minutes, the way people wey dey abroad fit stay for, you know, 5 hours, 6 hours dey watch. So my people, I beg, two things na I carry come today. I wan talk about Yul Edochie, and again, I wan talk about how to get better man, how to get better men if you dey abroad, how to get a better man, or how to get good man wey go dey there for you, wey go dey look after you. Okay, if you guys can look at this picture of May Edochie and Yul Edochie, the first picture wey I put for up. So this picture go tell una say e don tey wey May Edochie and Yul Edochie dey together. So no be today these people don start life together. They have been together maybe right from when dem dey like 16, 17 years. So they have been together. This picture go show una say May Edochie was naive. May Edochie was there for this guy called Yul Edochie. Na me dey always dey talk am say there is no point to suffer follow any man. There is no point, if you are a lady, there is no point to suffer, struggle, follow any man. I know the reason why I dey talk this thing all the time. Many people no dey like why me dey talk say make African women no dey suffer follow men. Make African women go look for men wey don dey okay, men wey don dey balance. You understand? Some people no dey like this my topic. E don tey wey I dey preach this topic. E don tey since I enter social media, I keep on bringing out this topic. I know the reason why I dey talk. I don see many things. I don see many things for my eye. The way African men, African women go stand for the husband, at the end, the men go come tell them say, "Who are you? Wetin you do for me?" So I dey like to dey pass this message as if you live in abroad. I dey like to pass this message out to those wey dey stay abroad. Your head no need suffer head. The reason why you comot for Africa because you want better life. You no leave Africa, make you come abroad, come dey suffer follow one man. At the end, one man come tell you say, "Who are you?" Hi, John. Good afternoon. Who are you? So my people, please, guys, help me put love and like. Keep on putting your love and like and help me share this video, please. I'm begging you guys. So this picture of Yul and Edochie and May Edochie, e go show, e go let una know say e don tey wey May Edochie be with this man. E don tey wey they dey together. The time wey things never dey okay. The time wey they no get money. The time wey food no complete for the month. The time wey things no dey okay. Na him May Edochie was there for Yul Edochie. Even the father, Peter Edochie, knows that. Hello, my sweetie. Gift, how you doing, my darling? How are you? You know, please, guys, help me share this video. Put your love and like. So, na him they take dey together. You understand? They was there. No food, no money. Even this Yul Edochie, this ungrateful human being, Yul Edochie, said it with one of his posts before he met Enugu bag of beans, Judy Austin. He said it in one of his posts, say, "When I don't have money, my wife told me it's okay, everything will be fine. When I don't have a job, my wife told me everything will be fine. I will manage. When I don't have no good clothes in my body, my wife told me, 'Don't worry, everything will be fine.' He was there for me. She stood by me. She prayed." What happened? After things was good, after things is okay, God have blessed you. Let me tell you, every successful African man, there's a woman behind the life. No be every successful white man. No! White man make the money without no woman dey behind there. Okay? White men make the money without no woman dey behind there. It's only black men, black men who their wife, they dey there for them, they kabash, they do prayer. They pray for the husband. May God bless the husband. May the enemy of the father household, mother household, make no reach where the husband dey. Okay? Oyibo life is different. So this woman May was here praying, kabash, doing different type of prayer for this ungrateful man, Yul Edochie. Everything was fine. God was blessing them. Everything was okay. Everything kind of go, you know, kind of smooth, bit by bit. Everything was getting better. All things come better. God now bless this man with four children. Wey some people go dey look for money. So that mean some people dey look for pikin, they no see. Some people go get money, they no see pikin. Even the IVF people are talking about, sometimes you will have money, IVF will fail you. It's only God that gives children, whether IVF or not IVF. If God no sign am, your IVF will not work. If God did not sign it, your IVF will not work. You are seeing a lot of men, a lot of women that have money. No pikin. You think say they no think about IVF? They do. They have tried. It didn't work. What about the one wey God just give pikin back and forth? These two couple, they started very young. The time wey they dey 17 years, whatever, they don start to dey having children. God was blessing them. Pikin no hard them at all. Na him make take have four children, three boys and a girl. My people, wetin come happen? Location woman called Judy Austin came into this marriage. They say you is a man, is African man, is allowed to marry more than one wife, is allowed to marry 20 wives. No problem. Una wey dey talk am so, una go fit bear am. Me, I cannot bear it. Because me, I'm a very jealous type. I jealous pass devil himself. I can't. I no get that mind. I no fit. I no want make my heart dey make gbo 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 follow any yeye bagger man. I no fit. That is why I suffer choose make my rightful decision to look for a man wey go give me peace of mind. Man wey be say I no go dey stress myself say, oh, where you go today? Oh, he tell me say he dey go work, at the end you go stand for Kaduna. No. I decide and make the rightful decision. I no get stress. I no fit. I no get that mind wey go make gbo gbo gba. You see this our heart wey we dey think say sickness no go enter. We no go know. If your heart no settle, your heart no settle, your mind dey always dey shake. You no go feel am right now. Now later, later, after some years, that sickness go come develop, enter your body. You come forget say na 30 years ago, na you take dey think about husband wey God go punish. Husband wey the head no dey house. You see am so? So, my people, when everything come dey okay, na that time, na you come see big breast and big yansh. If they say me, they really talk am. Yul Edochie wife, Ami, May Edochie and Judy, who fine pass? Let's be honest. Guys, please let me put your love and like now. Let me be seeing your love and like. Who fine pass? Who dey calm pass? Who dey educated pass? It's May. May is very, very educated. A calm woman. A beautiful woman. A woman who stood by her husband. Who do all the prayer so that God will bless this man. This man pay her back with evil. He give her tears and sorrow. He caused pains into her life. Let me tell you guys, polygamy is not easy. Polygamy is not a baby food. Polygamy no be small pikin food. Polygamy is very, very difficult. Our grand-grandfathers, our fathers' father fathers that practice polygamy, many of them, you know, regret it before they enter RIP. Many of them regret it before they enter RIP. The thing back bounce or bounce back to them, even when they see they are alive. Polygamy, e no good. How can a young man like Yul Edochie want to practice a polygamy? According to the information wey dey fly up and down for the media, they talk say Yul Edochie no marry Judy Austin. None of the king's men follow him go pay money for this woman head. That means this woman is a side chick wey dey bonbon for Yul Edochie. Na she still dey showcase himself for the media. Dey do anyhow, dey showcase him body up and down. So, my people, the reason why I carry this Yul, the reason why I carry this Yul topic enter, if it be woman wey dey abroad, na this time you suppose go take look for better man. Leave all these African men wey their head no dey house. Many African men, they don't know how to respect women. All these African men, they don't know how to look good, you know, how to take good care of women. African men, they punish women. African men, dey frustrate women. African men dey cause pains for women life. If you be person wey be beautiful before, African man go make you look like a old woman by fire, by force. African men, they are so demanding. They are so rude. They are so controlling. They control too much. They bring out all the tradition to you, African men. If you be single mother who is single, you think say your life don finish. You think say no man go carry you again. You have three children. You have four children. You think say your life don finish. My sister, your life never finish. This is the beginning of your life to bounce back. If you be single mother, if you get body or maybe you big, I will advise you to go and start a gym. Go and start a gym. Go and be gymming yourself so that you will come back in a very beautiful figure, like size 10, 12, or whatever, or 14, at least 14, 10. I prefer size 12. Okay? So some people get big body, but at least make no pass size 14. Bounce back to your feet. Start to dey go holiday. I know say you talk say, "Who I wan give my children? Who I wan come give my children?" Na im some men take dey frustrate many women life. They'll say, "Look, you don born finish. Who wan marry you after four children?" My sister, some people dey, you go born five children, you go still see man wey go still marry you. Dey work. Stop depending on government. If you are depending on government, you cannot move on. You cannot take this advice wey I wan give you now. If you are depending on government, you cannot do wetin I wan tell una so. You cannot do it. Bounce back to your feet and start working as a working class single mother wey you be. If you wan go holiday, look for a good mother wey go help you to mind your children for 2 weeks or 10 days. Buy your tickets, go to different island country. No be like going to Nigeria, no. Go to different island country like Gran Canaria, what's it called, Tenerife, different island where black people no dey go. I been to all those country, all those islands, black people no dey go there. Black couple no dey go there. Black single men and black single women no dey go there because it's quite expensive. But I bet you, you're going to get a good man there. I've been there with my husband. I was the only black lady among all the white people. The place is so big, it's like second heaven. I'm telling you. Even the flight wey I dey now, na only me be the black girl wey dey inside that flight. As big as that island, I'm the only black girl. It's very, very expensive. It's like a second heaven. Na there na im white men dey go for holiday. All these white men wey una see say e get money, they go there for holiday. Some of them are single men. Some of them are single white men. They would, you know say Oyibo, they love holiday, holiday. They love life. They don't sit in one place. Any small holiday they get like this, they wan fly, they wan comot, they wan go holiday. Okay, if na only 10 days they get, they will go holiday for 10 days. Ladies, go to places like this. Go this place wey I dey mention so. Go there. Before you go there, reach three or four times, I bet you, you go see big fish carry. You go see big fish carry. I'm telling you. If white men love you, white men will not say, "Oh, you have children." They will not love you. No. They are not like that. They will love you for who you are. When a white man love you, he love you. African man will not love you. They will pretend. They tell you say, in fact, now they will tell you say, "I love you" more than 20 times if they dey phone with you. They are pretender. They are witch. They have a witchcraft spirit. Wey dey follow this African men. They don't have, you know, they don't have a single love for you. They will pretend to you on the phone. "Oh, you know I love you. I cannot sleep." It's a lie. They need something for you. That is why they are preaching love, telling you that "I love you" more than 20 times on phone. White man is not like that. If a white man don't like you, don't love you, he don't like you, he don't love you, he will not pretend. That is why, you know, you see the life of a white man and a black man is completely different. A white man will, if let's say you get 10 children, if they want to, you know, date you, they will date you. They don't care if you have 10 children. A black man will see say you get 10 children, they go pretend because they maybe na fucky fucky they want for you or they want something for you. They will pretend say they love you or they like you. Meanwhile, no single love dey inside the heart towards you. So, my people, I don't want to make this video long. I will teach you now where to get a good man. So you go save money. If na 10 days, look for hotel, pay for your hotel. If you still get friends wey still be like you, wey man still travel, you still tell am. You guys can make it together. You guys can make it together and go to places like that. All those islands. Ah, una go see better men, better oyibo men wey get money. All these oyibo men, they get money, eh? All these oyibo men wey dey go those area wey I dey mention to una so, they get money, eh? Oh God. Na because say una never go that area. Because I've been there. I've seen with my two eyes. I've seen all these, even all these young, young guys, see they go. No be only like from 50 years old men they go there, or maybe from 55, from 45 years they go there. Oh. Even young guy of 30 something, 40. Because there are some white guys wey be that age, they have money. They dey work, they have money. So African ladies, single mothers, you can work towards all this. Don't let any man to intimidate you, say you don born finish, no man will carry you. Na lie, they are deceiver. Na that one be the witchcraft words they dey use for una. That is why many of una dey dey inside domestic marriage. Una feel say, "Okay, I don born three children. If I come go now, who go come marry me?" Auntie, you go see man wey go marry you. "I don born four. Who wan come marry you?" Who tell you say you no go see man wey go marry you? Must you marry, must you date a yeye black man wey no get money? Your head na bad head. Your head na bad head. Wey you no fit see better oyibo man marry. Or black man wey still get money. Hello, Akpan. Good afternoon, my darling. I'm fine. Eh? What about Regina Daniel? Small girl wey get big God. Can't you see her? The way she dey flash her husband. That man is going towards 70 years. Abi, maybe 60, maybe 8 or 65, 60. Look at the way that girl, that Regina Daniel, dey flash the man up and down, up and down for media. Money is speaking. That girl saw all the old young boys. He saw all the old fine, fine young boys. She decided to go and marry a man that will give her peace of mind. Hi, good evening, my darling Johnson. How you doing? Guys, help me share this video, please. You are coming. Don't forget to keep on sharing. Our giveaway is month ending. Another giveaway is month ending by the grace of God. You know, that girl dey flash the man up and down. You dey forbid bad thing. Happy Sunday, my darling. Una dey forbid good luck. Wey Regina Daniel for the no first, you know, and when she brought out that man, many Nigerians dey bounce on her, they give am to her woto woto. She didn't even care. She no care. Look at her. Small small pikin wey men, all those big big big, all those women and men wey senior her more than 20 times go see her, go do like this for her. See one video wey I upload for my this thing yesterday. Look at all these men wey senior her more than 20 times. They see her with her husband. Good afternoon, madam. Good afternoon, madam. Money is speaking. Money is speaking. See, eh? Me, I no want suffer head o. You see me. Right from time. Let me tell you guys. When I dey Nigeria, I dey very young. I never even dey date man. Could you believe say if I sit down, my brain was thinking about, oh, I'll come marry this man. This man come buy me car. I'll come dey drive. I'll come, you know. Na so my head dey tell me that time when I dey Africa. I'll say the man wey I just marry, oh, the man go dey do, oh, the man carry me like a king, like a queen. The man go do this. I will come become a big man wife. I come dey do this. I come dey do that. Na so I dey think. Na so the think wey all those big big think come dey enter my head. If I wan marry a poor man, I go dey Nigeria and I marry poor man na. Some say money is not everything. If money no be everything, go and marry wheelbarrow pusher. Go and taste poverty so that you go know say money is not everything. Go and taste poverty. Go. Thanks, guys, for the love. Please, guys, help me put love. Go and taste poverty. You will know say money is everything. Regina Daniel, look the way her skin dey shine. Doctor say, old man, old man, the water no good for people body. Who tell you? No be old man water dey shine for Reggie Reggie body so, which dey glow glow all the time. Eh? Single mothers, your life never finish you. Single girl, if you never enter this thing wey dey talk so, no enter o. No enter. Look for already made. Look for already made. If you dey Nigeria, if you are in Nigeria, my beautiful ladies, look for better already made. If you say the man, he don get wife, the man decide to practice polygamy like nine, like Reggie Reggie husband. Marry am. Marry am. Those are the days wey the tell you say you marry old man. Now, my sister, this time, na old men na im dey in board. Na old men wey get money na im dey in board. Old men wey get money na im dey in board. So far that man get money, get ego, e get wey go take good care of you. Don't go, don't follow any man strong again like this year, yo, wey you no get anything, wey this woman suffer follow am. Wetin come happen? He pay her back with Enugu bag of rice. He pay her back to go and, you know, be, you know, dirty your colleague. Sotey pikin come enter RIP for inside the matter. This man brain never see calm. This man only mourn him pikin, him first son for you only 1 month, 4 weeks. He jump out, keep on flashing with big breast and big nyash. Big breast and big nyash. Thank you so much, John. God bless you. Big breast and big nyash. Look for better man wey still get money. If they like, they call you gold digger, no problem. All women are gold digger. Auntie, all women are gold digger. You don't know that. Forget, all women are gold digger. Where money no dey, you no go see woman there o. Na where money dey, na you take see women o. All women are gold digger o. Reggie, Reggie, she's a gold digger. I'm a gold digger. You are too. You too are gold digger. Even Judy Austin a gold digger. Because they dey look for where e dey comfort. Wan stay. All women need where e dey comfort. You wan stay where e dey calm. Who no like better thing? Who no like sugar? You cannot put a bitter leaf for my mouth where I go see sugar and honey. No. So my people, before I go stop this live video, I no want, you know, I no want make e dey long. Please, you can do it. I've said it before. I've seen a lady who have three children with three father. At the end, God bless her with a white man. That white man bought her a house in Norway. It happened in Norway. It happened in Norway. So let's do it. You can do it. You can do it. You can change your life by yourself. Your life changer dey your hand. Your life changer, e dey your palm. Now you are the only one that can change your life. You are the only one that can make your life happy. You are the only one that can say to yourself, you know what? I want to stand for myself. You are the only one. If not, that man will use you. That man go use you anyhow. You understand? Guys, please, don't just keep yourself inside the room. This is summer. This is summer wey men take dey go holiday. Ladies out there, get up. Go better holiday and go and catch a big fish. Go better holiday, go and catch a big fish. Even in Nigeria, if you are living in Nigeria, all my beautiful fans out there, God bless you guys. If you live in a place where no life there, you can also move to different city where life dey. I see a girl wey e jam oyibo for that Nigeria. Oyibo na e carry am come abroad. E jam oyibo for that Nigeria. I also see a girl wey jam better black America man. The American man carry am go America. You can make it in anywhere you are. You can find a good man. You can find a good person. Don't allow any man to intimidate you. So don't allow any man to intimidate you. Tell you say, oh, you don born. No man go put you for house. Na lie. They are lying. Look for good men wherever you are. Look for good men there. You can make it. You can find a good man. Regina Daniel met her husband in Nigeria there. Go to big, big occasion. If they no invite you, dress. You see, even some people wey dey abroad here, they cannot even know how to catch a good man. They go sit down inside the room there. They watch saga. They watch things that will not give you sense. They watch things that will not give you sense. Thanks for sharing this. No problem. They watch things that will not give you sense. They will sit down inside room there. They watch saga. They will get their children. Many single mothers, they will watch saga. For you to stand up for yourself and brush yourself up. Look good. Look beautiful. Go out. Go and work. Don't depend on government. Stand up. Be a classic woman. Go for that holiday. Go to holiday. Go to different places. Ireland. Close your eye and spend your money for yourself. At the end, you will get a good man in return. You will get a good man in return. Look for good friends. Even if you go to pub, all this pub, you see, white men dey love pub. Why even summer now? White men dey love pub. Weekend now, go to pub now. Go and see how busy it is. Friday, Saturday, and Sunday. Go to pub. Just comot for your house. Go on your own. Hell, where go I toast it, yeah? You guys don't know how to toast white men. I will teach you guys how to talk to white men. You see, next time I will come tell una how to talk to white men. Some white men, they are very shy. They will see you, they will like you, but they are very shy to come to you. I will teach you guys the next topic, how to do it. You will see and see, you will see better white man. And again, they also say, "Hey, white man dick, he no dey strong." I will teach you guys how to do it. Stop watching saga that will not give you, that will not benefit your life. Work on yourself. Work on yourself. This is weekend. Today is Sunday. Bath. Dress. Wear your short, that one wey I wear so. Me, I dey wear am for house. Wear am, dress sexy. Go pub. Only you and just go. Go and sit there. Go and sit there. Before you do and reach three times, five times, auntie, you go see now. You go see now. Na only you wan carry bad head come this life. Na only you wan carry bad head come this life. No, no be only you wan. You must see. You see all these men. You see all these advanced oyibo men. Na dem get money pass o. No be all these young guys o. iPhone 50. iPhone 50, they have the money in the bank accounts. Some of them, they will have children and they are working so hard and they have the money. Some of them have one. I'll come and gist you guys. If a friend of mine, the advice I gave to her many years ago, and she's now benefiting it. The advice I gave to one of my friends many years ago, who dey dash on me with that advice. Abeg, hey, Jennifer, Jennifer, abeg. Today, she's eating it. She's happy. She's benefiting and she's inside the money, eating it. Nyafu, nyafu. I gave her that advice. I push her. Because me, I sabi push people. I push her, I push her, I push her. Until she fed up about me. And today, and she's eating it. She's eating the benefits of the money. You can make it. Anyone can make it. Nobody carry bad head come this life. We all carry good heads come this life. And we have to work on our good heads. If your head is bad, we pray, we pray, we can, we no kabash. Na so. Go to pub. Just go. Just go and buy drink. 5 pounds, 4 pounds, 3 euro, 10. Dey take am small, small. If no see man that day, she go house. The next weekend, she go. If as a young girl, na so, she do am like that. Before you do am reach 10 times, my sister, I bet you. I bet you. No be a girl. Ordinary coffee shop, coffee. I mean, coffee o, no be purple. That girl go go drop pikin for school. She go go coffee shop, go dey buy coffee, like coffee or tea. Go sit down there, dey drink. Every time that girl dey do am, she go go there. If maybe like 1 hour, she go go back home. Na im that girl take jam this oyibo man wey buy her house. Please, guys, ladies, wake up for your sleep. Wake up for your slumber and leave all this black, ungrateful black men alone who cannot tell you say thank you. At the end, they go carry woman marry. They'll tell you say, "I'm a traditional man. I can marry more than 100 wives." The time wey they dey suffer, traditional whatever, no dey the diary. By the time God don bless them finish, they come bold. They tell you say, "I be traditional man. I be traditional man. I go fit marry more than 20 name wife." I go slap that man. I go, you don't know the kind slap wey I go give that man. I go reset his brain back. Yes, I will reset your brain back. If you tell me say you wan become traditional man to me, after I don kabash on your head, I don pray. Dey pray, "God bless my husband." I go pray again, make you poor. Yes, you never see some men wey fit get money, they come poor. You never see am. I will do it again. I will kabash again on your head. You go poor back. Yes, so I go kabash on your head again. You go poor. You will become a beggar on the streets. You go become a beggar on the streets. Thank God say, all the black men who want me lucky well, who want jam me, eh? If you guys jam person like me, I go do am. You go poor. You go poor. Yes. You go dey beg for food. No be like Yul Edochie wey dey fly, dey do anyhow. If May Edochie na bad woman, you go become a zero on that industry. You go dey eat sansan for street. Yeah, black, ungrateful African men who does not even value their wife, value Africa, value their whole wife. My people, make I leave una for now. Make I leave una because sometimes if I dey see the way some African men dey maltreat their wife, e go be like say my kidney wan fall. My inter wan just fall. I've seen all these things. I told you guys yesterday, one of my friend is suffering. Na he help this man. Na he do everything for am. Gave this man a British passport. Do everything, both job, business, school. Today, this man dey do anyhow. Dey maltreat, dey give her tough time. Dey make her dey cry day and night. And na me dey inside. I know how the thing starts. Now things is good. The woman help you to even, you know, get how many house in Africa. Today you are paying her back with evil. And people like that, evil must surely come their way. Yes. This God is not sleeping. He's not sleeping at all. My beautiful ladies, go and work on yourself. Go and work on yourself. You can make it. Don't allow any man to intimidate you. Brush up. Brush up. This is summer if you live in abroad. This is summer. If you live in Africa, you can make it. Brush up. Go to different events. Go to different states. There are big, big men in Nigeria more than even abroad. African men abroad don't have money because many of them are poor because na work they dey work. Na Nigeria men wey dey Nigeria, na im get money pass. And you know, they dey go occasion, they dey go party, they dey go club. They dey go all this club, big, big club. You know where all this big, big club dey for Africa, dey for Nigeria. Go once in a month, once in a 2 months. Go brush yourself. You go see better man na. Hey. Oh God, though, I don marry. Now, when I never marry, I go dey teach you now. You see. Don't leave yourself, say, oh, okay. My own don, who tell you say your own don finish? Your own finish care. Finish for where? How? Because say you born, your own don finish. Because say you don born four children, your own don finish. or born three children, your own don finish. Who tell you say your own don finish? Go see one lady wey I know, wey her husband left her, was not, you know, the man is now dating that her ex-wife cousin. How wicked this life is. Leave woman wey get two pikin, go dey date woman wey don first born. That same woman cousin. Today, that woman don brush her life. Oh. If you see better man wey cash now, don't go there. Don't go there. You brush yourself. Don't let one man tell you say, I tell you now, say you no go see man. If I leave you, you no go see man wey go marry you. You no get character. Who tell you say you no get character? You have a good character. You have a good character. No woman wey no get good character. Na only say if you jam a bad man, na your bad character go come out. Na e go come out. All women have a good character on their own way. On their own way. That is why when a man will come complain to me, yes, say, hey, my wife is doing, my wife is this, I go just give am listening ear. If that man don talk finish, I come dey ask am question. I come dey talk to am. That man come talk say, "Yee, Jennifer." I think say, no, I cannot support you. I will tell you what you are doing. It's not good. Let me tell you, no woman wey no like peace of mind. No woman wey no like or love their husbands. Na the men dey make some women dey change. Yes, if May Edochie decide to change and bounce back to this ungrateful guy, yo, if May Edochie put her two knees and pray to Yul Edochie, Yul Edochie will go down to number zero. Yul Edochie will go down to number zero. Even Judy Austin go run for her. Because if this woman, May, tell you guys how she take start with this man, how she take suffer, eat shit. She remember something pikin cause she enter RIP. If she decide to put her two knees on the floor, oh God, this Yul wey una dey see so, wey dey flash up and down from media. That boy go dey, that man go dey do babiala, dey go for street. Babiala. So my beautiful, my wonderful ladies out there, make I leave una for now. I wish you guys a beautiful Sunday and a beautiful week ahead. Tomorrow is Monday. So guys, please, before you go, don't forget to share this video. Don't forget to like and don't forget to follow my page. Okay. I always update, I always upload videos. Whenever you come across my videos, please share my video. Be number one fans so that our next giveaway may be you. Okay, thanks guys for watching. I remain your humble girl Jennifer. See you again on my next broadcast. Bye bye.